Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo, pining asengkhan letho sitame ilitum Karbi film mate Karbi Lamajan lang inglongpo. A-Lamajan mate film amen ke Bogola Masor. Labangso Lamajan mate film prekjekji. Lasi pini labangso Lamajan along komatsi chepajan-ik ma, ilitum labangso Lamajan pen angton lang inglonang. To tangte, video le start lonang. Bogola Masor labangso Lamajan mate film along chepajan atum ke lahei kenlo. Kachethang klong Bikha Mahajon mate Dilip Bey alangliphan sitame ilitum labangso Lamajan along alang chepajan the-ik longpo. Lapen Karbi Anglong pen kachethang klong chepajan abangpi mate actress alangli men Sami Malin Tissopi alangliphan sitame ilitum labangso Lamajan along alang chepajan the-ik longji. Lapen kachethang klong actor alangli men Suresh Timung alangliphan sitame ilitum labangso Lamajan along alang chepajan the-ik longpo. Lapen YouTube achetai along kachethang klong Samlong Rongphar alangliphan sitame ilitum labangso Lamajan along alang chepajan the-ik longpo. Lapen arji kemenei actress alangli men Hunmili Hansepi alangliphan sitame ilitum labangso Lamajan along alang chepajan the-ik longpo. Bogola Mastor labangso Lamajan mate film aphan ketok-ik abangphu mate director dun abangphu amen ke akehai Bhaiti Ingti. Bogola Mastor labangso Lamajan along a-lyrics mate alun ketokdun abangphu amen ke Khoyasing Hanse lapen singer atum amen ke lahei kenlo Rupina Kropi lapen S.E. Kathar. Labangso Lamajan aphan mohor kenepdunji mate editing abangphu amen ke Suresh Timung. Ilitum labangso Lamajan mate film non kevangji ZKYF mate Durga Puja arohi si ilitum lang-ik longpo. Lasi ilitum chonghong ding lonang non kevangji ZKYF adu. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a-video mate actor actress a-video lang-ik verte nangtum hensek channel option subscribe non. Pini Lamajan kelang si kangtonlo, kurvangthu.